ukuze uqaqambe into uThixo aza kunika yona. Mphulaphuli mabakudele ukuze kudumelali nabazali bakho nokungabi into kwakho uThixo akukhulise. Mhlangamini ungena kulalali yakho uphethe isiphiwo uThixo akunike sona esingafaniyo nekamva lakho. Mphulaphuli into osuka kuyo ayondawo yakuyo. Ukuba ubusiya apho ubusiya apho uvela khona ngengekho uMandela namhlanje. Kodwa uMandela akayondawo avela kuyo. Mphulaphuli nobusukela uthulwini nobusuka endlini esindwa ngobulongo benkomo akucela uba uya kuloo ndawo. uThixo ubasikelele nangoku abantu ababehlala kwizindlu ezisindwa ngobulongo namhlanje zine-ceramic tiles ezo zindlu ngoba uThixo akayi apho usuka khona. Mphulaphuli unganekhaya elibi kodwa akuyi kuloo ndawo uvela kuyo, awuyi kwindawo ovela kuyo. Nangoku izinto abazali bethu ababezicela kuThixo akazange abanike uThixo ezo zinto wasinika thina. Nangoku siphila ubomi obubhetere kunabazali bethu ngoba bacela akabanike uThixo wanika thina. Nathi sizawucela angasiniki uThixo anike abantwana bethu. Wacela wancama uHagari wacela wancama kanti uThixo uzawunika uIshmayeli. Babakudele lokugama bekudela izawuqaqamba into uThixo aza kunika yona. Bamdela uYosefu yaqaqamba into yakhe.